tulevad, siis ja ma olen Aet Kuusik, ma olen töötan Tartu Ülikoolis, olen keeleteaduse nooremteadur ja doktorant, just üle viidud õnnelikult teisele aastale. Ja ühtlasi olen ma olen Feministeerium üks asutajatest. Ja slaidid saabusid. Ja ma räägin siis täna sellest, millega ma eelmine aasta tegelesin. Ja ma tegelesin sõnaga kväär, et minu doktoritöö, oma doktoritöös ma uuringi LGBT sõnu, laias laastus ma uurin seda, uurin aega alates taasiseseisvumise eelsest ajast kuni tänapäevani ja ma uurin siis seda, milliseid LGBT teemadega seotud sõnu avalikkuses kasutatakse, nii identiteedi sõnu kui ka üldse teemaga seonduvaid sõnu ja kuidas siis kasutatakse neid avalikes tekstides ja kuidas LGBT kogukond sellest suhtub ja kuidas kogukond siis neid ise kasutab. Ja minu esimene siis artikkel, mis on lõpetamisel. Ma mõlemad juhendajad on ka nii saalis, et kui ma olen natuke sõike vinges ja imelik, siis on selle pärast, et see on lõpetamisel ja seda saab võibolla lugeda ka varsti või kindlasti saab lugeda seda millalgi, sest ma ei tea täpselt millal. Ja ma räägin siis, noh, ma teen mikroskoopilise sissejuhatuse teemasse ja siis LGBT võibolla ajalukku Eestist kahe sõnaga, tõesti kahe sõnaga. Ja ma räägin natuke sõnast kväär, aga kõige enam ma keskendun siis sellele infole, mis ma sain küsitlusest, mille ma tegin eelmise aasta oktoobris ja võibolla mõni inimene siit ka vastas sellele küsitlusele. Kas ma saaksin järgmise slaidi? Nii, ajaloolne taust. Nagu me kõik teame, siis LGBT aktivism, aga ka üldse LGBT õigused, need on siis nagu ka üldse Eesti laiem taust on mõjutatud siis vabariigi iseseisvumisest, taasiseseisvumisest, mis tõi kaasa siis õiguslikud ja sotsiaalsed suured murrangud ja muutused. Ja üks nende murrangutega kaasnev muutus oli siis see, et homoseksuaalsus dekriminaliseeriti 1992. aastal. Ja see punkt siis kuidagi ka märgib sellist LGBT aktivismi mõnetist algust, või tegelikult natuke varem ka, aga okei. Ja siis nõukogude ajal oli homoseksuaalsus defineeritud siis karistusseadustiku kaudu. Ja siis sõna pederastia oli see sõna, mille kaudu nagu defineeriti siis meeste homoseksuaalsus. Sest et see oli pederastia paragraaf, oli siis see, kuidas, noh, paragraaf, mille alusel siis homoseksuaalsed sugu ühe oli karistuse all ja seda nimetati niimoodi. Ja see termin või selline sõnakasutus on ka süüdi siis selles, et homoseksuaalsust on seostatud pedofiiliaga, sest nad olid selles õigustikus niimoodi ühte surutud. Ja sealt tuleb siis see solvangu sõna pede, nagu me hästi teame. Ja pede on kõige lähem sõna, võib-olla siis mõtteliselt siis sellele inglise keelsele queerile. Ja see pede kasutus ei ole langenud avalikes tekstides. Ma olen seda vaadanud korpusest. Ja mõnes mõttes näitab see seda, et see homoseksuaalsuse suhtes stigma endiselt on täiesti elujõuline. Natuke teistest sõnadest, põhilistest sõnadest, sõnad gei ja lesbi tulidki ka
varastel 90-ndatel keelde seoses AIDSi aktivismi või sellise teadlikkuse kasvatamisega, sest et geid ja lesbid olid nähtud kui haiguse ennetamise peamine sihtgrupp ja seksitöötajad samuti. Ja mida veel siis nendest sõnadest, jah, see inglise keelne gay, nagu kirjapilt guy, seda päris laialdaselt kasutati ka kuskil 90-ndate keskpaigani, kui siis edasi hakati kasutama siis seda eesti sõna gay. Ja veel võib-olla on huvitav see, et trans kogukond kasutas kuskil 2000-ndate alguses sõna transgender ja enne seda oli siis kasutusel rohkem transseksuaal ja transseksualism. Ja noh, nüüd me teame, et need kasutused on kõik muutunud, mida peetakse kohaseks, mida mitte. Järgmine slaid. Aga siis läheme kvääri juurde, et inglise keeles on kvääril palju tähendusi, nagu me võib-olla teame, võib-olla ei tea. Et ta kasutatakse nimisõnana, omadussõnana, verbina ja ta sõna siis inglise keeles hõlmab palju selliseid ajaloolisi ajaloogihte ja mis siis hõlmavad millegi imeliku või veidra kirjeldamist kuni siis selle tähenduse tagasi võtmist positiivses, võimestavas ja ka vastuhakku ja normatiivsuse kriitilisust märkivas tähenduses. Ehk siis normatiivsuse kriitiline eelkõige sooja seksuaalsusega seoses siis heteronormatiivsuse vastu ja patriarhaalsete võimustruktuuride vastu. Ja noh, tänapäeval on siis seda kasutatakse seda ka sellise katussõnana lühendi LGBT sünonüümina. Ja need erinevad tähendused on tõesti võib-olla juba inglise keeles võistelnud oma vahel ja ka koos eksisteerinud ja üksteist mõjutanud kusagil 100 aastat. Ja eestikeelne sõna kväär selle pakkus välja aastal 2010 etnoloog Rebecca Võltsa, kes siis otsis, ta oli siis kunstiteadlane, on praegugi, nüüd on lihtsalt etnoloog ja kvääri ajaloolane. Ja ta otsis viisi, kuidas siis Eesti kontekstis kasutada sõna queer. Ja ta on seda sõna siis alates 2010-ndast edasi aktiivselt oma kunstikriitilistes tekstides ja teadustekstides aktiivselt kasutanud ja tutvustanud. Ja noh, praegu on see jõudnud selleni, et ma saan seda uurida ja meil on üritus, mille pealkiri on meil kväärid. Just. Ja see kväär sõna on siis teadlikult, tehislikult loodud, kasutades sõna väär. Ja see idee selle taga on siis see, et kuidagi viidata sellele inglisekeelsele veidrale või ebanormaalsele tähendusele, ebanormaalsuse tähendusele, mis siis oli seotud just homofoobia ja selliste homoseksuaalsuse ja homoseksuaalsete inimeste ja transsooliste inimeste vastasusega ühiskonnas. Ja eesti keeles ta seostub ka hästi väärakaga, et siis ja sellise perverssega. Soome keelest olen ka uurinud või küsinud, vaadanud soome keeles. On isegi üks keeleteaduse ajakiri, mille üks teemanumber on ilmunud, mis oli täielikult pühendatud siis kvääri lingvistikale. See on saadaval Tartu Ülikooli raamatukogus ka. Mis seal ajakiri pealkiri on? Virite.
Big Bang. Ja soome keeles on siis sellel kväärin palju vasteid, me ei saa öelda tõlkeid, vaid just neid vasteid, mida kohalikus kontekstis kasutatakse, et üks nendest on pervu, siis kumma, mis on kummaline, vino on viltu, viltune, ja kvääri on kväär. Ja vene keeles kasutatakse siis sõna kvir ja seda kasutatakse peaasjalikult elgevite kogukondade sees. Järgmine slaid, palun. Siin on minu uurimusküsimused, et ma tahtsingi oma esimesel aastal võtta oma uurimuse keskmesse sõna, mis on nii oluline, mille ümber on nii palju vestlusi, vaidlusi, debatte ja tahtsin siis teada, kuidas seda sõna kasutatakse avalikes allikates, kuidas suhestub Eesti LGBT kogukond selle sõnaga ja kuidas kogukond seda sõna tõlgendab ja konseptualiseerib. Aga täna ma räägin siis sellest küsimustest 2 ja 3. Ja järgmine slaid. Aha, jah, nii. Et siis seda kõike paremini tead saada, otsustasin küsida inimestelt. Küsisin seda küsimustikuga eelmise aasta oktoobris. Kes vastas sellele küsimustikule? Näed. Okei. Okay. Jaa, mul oli 353 vastajat ja ma olen väga-väga tänulik teile, kes te vastasite. Ja ma tahtsin tõesti jõuda kogukonnani või kuidagi inimesteni, ka nende inimesteni, kes ei tegele LGBT aktivismiga või ei loe, ma ei tea, kunstikriitilisi tekste või midagi sellist. Ja ma panin selle küsitluse siis ühte suurimasse LGBT gruppi Facebookis, levitsin seda LGBT ühingu meililistis ja geikristlastele saatsin ja see levis kuidagi mujale ka. Ja siis ma isikandmeid ei kogunud, nimelda. Aga ma kogusin, palusin vastata mõnele sotsiodemograafilisele küsimusele. Et siit on näha ka, et sellest 353 osalejast oli 26% mittepinaarseid, 20% mehi ja 51% naisi ja 3% ei soovinud avaldada oma sugu. Vanuse vahemik, kes vastasid, olid 15-69 ja suur enamik jäi nendest vahemiku 15-29 ja enamik siis 92% olid eestlased, 7% on muud. Kas saaks järgmise slaidi? Ja küsisin siis peale sotsiodemograafiliste näitajate ka seda, et kas see sõna on teada. Ja see on väga üldiselt teada. 93% inimesi ütlevad, et nad ütlesid, et nad teavad seda, 7% ütles, et nad ei teadnud. Ja aga see eest 65% minu vastajates ütles, et nad ei kasuta seda sõna. Ja edasi ma siis küsisin, palusin Likert skaalal seda sõna hinnata. Ehk siis number 1 on ei meeldi üldse, number 5 on väga meeldib, vahele jääb pigem ei meeldi neutraalne ja pigem ei meeldi neutraalne ja pigem meeldib. Ma kandus, see slaid on inglise kõnne. Ja sealt on siis näha, et 34% meeldib väga see sõna, 21% jääb selliseks neutraalseks ja 45% ei meeldi. Ja kas saaks järgmine slaidi? Mind huvitas, kellele see sõna siis meeldib ja kellele see ei meeldi.
ja üldse, mis mõjutab seda, kas see sõna meeldib või meeldi. Ja selleks ma kasutasin statistilisi meetodeid, mudeldasin oma tulemusi ja seal on need joonised. Kasutasin siis statistilise mudeldamise meetodid U-mudel ja Conditional Inference Tree on see. Ja siis sellest jooniselt on näha, et kõige rohkem, või mitte kõige rohkem, vaid need tunnused, mis siis osutusid oluliseks selles, kas see sõna meeldib või meeldi, need oli kaks. Üks oli sugu ja teine oli vanus. Ja soopoolest siis jagunesid vastajad kaheks või see tunnuse olulisus jagunes nii, et mittepinaarsetele meeldis see sõna oluliselt rohkem kui siis meestele ja naistele. Ja teisena tuli välja siis see vanuse muutuja olulisus. Ja sealt siis me näeme, et noorematele meeldib see sõna rohkem kui vanematele. Et siis 15-24-aastastele meeldib see sõna rohkem. Ja siis, aga seal on üks anomaalne grupp ka 35-39. Ja siis need ülejäänud vanusegruppid alates 25-69, nendele siis see sõna nii väga ei meeldi. Palun järgmine slaid. Aha. Siis ma tahtsin teada, ma tahtsin võtta kokku need kommentaarid, mis sinna küsitlusse jäeti. Mulle jäeti hästi palju kommentaare ja ma arvan, et kõige pikem oli neist võib-olla 2000 tähemärki. Nii et see oli täiesti essee. Ja need kommentaari lugedes ja nendega töötades siis joonistusid välja teemad, kasutasin temaatilist analüüsi. Ja need teemad on siis määratlused, keelehoiakud ja seosed, identiteet, tunnetus ja mõju. Võib järgmise slaidi panna. Kas te näete? Okei. Okay. Ma räägin. Et see esimene temaatiline väli või esimene teema, millest ma räägin, on siis need määratlused ja nendes kommentaarides tuli hästi palju välja see, et see sõna meeldimine on seotud sellega, kuidas inimesed seda sõna tõlgendavad või kuidas, mida see tähendab nende jaoks. Ja siis ma sain siit need pallide suurus või mullide suurus representeerib selle konkreetse teema rohkust ja need pallide nimetused siis võtavad kokku selle mustri või need mustrid, mis selles konkreetses teema välja tulid ja need on siis et kvääri peetakse LGBT sünonüümiks, siis sõnapäär peetakse siis millekski, mis ei ole hetero. Siis seda peetakse millekski, mis ei ole cis-hetero. Siis seda peetakse millekski, mis on kaasav, mitmekihiline ja hägus. Peetakse seda katussõnaks. Siis sellele kaasavale mitmekihisusele ja hägusele kohe kõrval tekis muster või teema, et see on liiga avar ja ei ole eriti kasulik või otstarbekas endast rääkimisel. Siis öeldi veel, et see on lihtsalt tõlge sõnast queer ja samuti arvati, et see on midagi, mis on LGBT üks osa. Ja siit ma olen välja noppinud need kommentaaridest mõned näited, millega need teemasi siis saab kuidagi, mis need teemasi ise loomustavad. Võt, ma olen selline megahomo ja värki ja halb eestikeelne tõlge, muidu on väga heal ingliskeelsele sõnale. Siis
Kväär tähendab sooidentiteedi ebamäärasuse üle uhke olemist, vabameelset iroonilist suhtumist soorollide üle, võimalikult lahtist meeltses osas, kuidas ma võin ajakulgedes mõtestada oma soolisust ja isegi seksuaalsust. Kasutan sama tähenduslikult sõnaga gei, et kirjeldada midagi, mis ei ole hetera. Ihmavarju mõiste, mille alla mahuvad kõik, kes pole heterad ja või siis soolised. Synonüüm ja keegi, kes on osa LGBT-st, aga pole kindel, mis täpselt. Järgmine slaid pole. Siis järgmine teema väli on keelehoiakute seosed. Et jah, räägiti palju keelest. Ja keelega seoses, noh, kõige suurem mull, mida me näeme, on siis seos sõnaga väär, mida siis meie kohta ma olen tõstnud välja tsitaadi, näen enne kõike selles sõnas väär osa, just kui väär oleks midagi, mis on vale, paha või võõras, ka väär. Siis samuti selle kõrval nähti, et see on mänguline, tugev ja huvitav, ehk siis kväär on mõnusalt vastuhakkav, keskmine sõrm heteronormatiivsusele, samal ajal olles positiivselt quirky ja täitsa mõnus ja võimaldab sõna mänge nagu kväärakas, kväärikas ja nii edasi. Siis väga suurelt tuli välja see, et seda peetakse ebaloomulikuks, koledaks, raskesti hääldatavaks, pole põhjus selle kasutamiseks, klab koledalt, võõr sõna. Siis välja tuli ka see, et ingliskeelsed sõnad on ju olemas, ei ole vaja eestikeelseid sõnu kasutada, kui me oskame inglise keelt. Ehk siis minu meelest ei pea kõiki sõna eestindama. Queer on minu jaoks sõnana selgem ja paigas, teise sõnu, seal hulgas segavaid sõnu vaja ei ole. Ingliskeelsel sõnal queer on ka nii-öelda sobilikum ja loomulikum kõla. Ja seoses sellega veel ka kritiseeriti, et ei ole vaja importida Anglo-Ameerika keskkonnast siis mõisteid, millel puudub ajalooline tähendus. See on import Ameerikast, meie jaoks puudub sellel ajalooline tähendus. Ma ei taha kasutada Ameerikas slurry Eesti kogukondades. Selle kõrval jällegi oldi väga rõõmus Eesti sõnad üle, seda märgib see kohalik sõna on parem mull, et natuke originaal ja natuke soome uri. Ja selle kohaliku sõna eelistajate seas tuli välja ka see muster, et osa inimesi eelistaks, et ei oleks tõesti sealt Ameerikast või Anglo-Ameerika keskkonnast importitud mõistajavõid võiks enda omaks tagasi võtta siis Eesti sõnu nagu pede või lilla. Ja samuti on siin teema väljas ka siis muster, et igasugused LGBT sõnu on üldse liiga palju. Ma arvan, et igasuguseid uusi termineid ja pronoune ja kogu muud liikset on LGBT maailmas ja selle ümber juba liiga palju ja imestame, miks peetakse kõiki LGBT inimesi veetlikeks ja imelikeks. Järgmine slaid. See on viimane teema väli, millest ma räägin. Siia ma kogusin kokku siis teemad, mis rääkisid identiteedist ja sellisest isiklikust või kogukondlikust tunnetusest selle sõnaga ja sellest, mis mõju selle sõnal on. Kõige tugevamalt tuli välja siin see normatiivsuse vastasus ja poliitiline positsioon. Ehk siis võib-olla selle näiteks sobib see alumine, et kui mõned soovivad sallivust, võimalust abielluda ja elada nagu tavalised inimesed, siis kväärid soovivad lahti rõhumises kogu ühiskonnas ja kõigi jaoks. Siis selle kõrval rõhutati, et see sõna kväär seostub mingi teatud elustiili või hoiakuga, et see võib viidata mingile elustiilile ja selle viljelejatele, sveetabaarile, podcastidele. Neidel ka podcast. Väga oluliseks peeti selle sõnaga seotuna siis vabadust enda identiteeti valida.
minu hinnangul on kväär kogukondlik siseringi mõiste. Ja minu jaoks peitub selles võlu ja uhkus olla autentne ja veider, hoolimata kasvatatud heteronormatiivsusest, see sõna iseloomustab julgust ning enese aktsepteerimist. Ja mingil määral tekitab see teatud rõõmutunnet, et olengi kväär, queer ja see on minu authentic self. Seostena tuli välja ka see hirm või te hirm, ja seos, et, see, et miks on vaja sellist sõna kasutada, kui see on mõjub häbistavalt. See võib olla midagi, millest vastastel kinni on hakata, poolsaksin seda sõna vist pigem mitteametlikus kasutuses. Ja hea alus, et sellest kujuneks eesti keeles sapkile ja homoinimeste kohta uus sõimusena alustav väljend pilkamiseks ja vaenu kujundamiseks. Ja tugevalt seostus ka selle sõnaga kogukonnatunne. Minu hinnangul on kväär kogukondlik siseringi mõiste. Kui seda avalikkuses kasutada, siis näiteks ekrealased ei pruugi aru saada, et jutt käib homodest. Järgmine slaid. Ja kokkuvõtted. Kokkuvõtteks ma oskangi öelda seda, et see minu küsitlus ja vastused neile hinnangud on tõesti kogu skaalal esindatud. Kerge sellise kaldega negatiivsuse suunas. Ja see ja, näitab kogukonna, LGBT kogukonna mitmekesisust. Aga samas ma annan endale aru, et need inimesed, kes sellele küsitlusele vastasid, on ikkagi inimesed, kes enamasti, kes on seal LGBT gruppis, Facebookis ja kes võib-olla seostavad ennast üldse sellise määratusega LGBT kogukonna liige, sest ma olin oma küsitluse suunanud nende poole või sellise määratusega. Ja see sõna vastuvõtt on ja suhtumine sellesse on selline mitmekesine. Olulised demograafilised muutujad on siis sugu ja vanus. Sõna meeldis rohkem mittepinaalsetele inimestele ja noorematele inimestele. Ja sellega seoses, jah, ma tahan välja tuua seda, et need teised demograafilised muutujad ei olnud olulised. Nagu näiteks Tallinn-Tartu vastandust ei tulnud välja. Üldse elukoha vastandust ei tulnud välja. Seda, kas inimene on trans või mitte, ei tulnud välja. Või noh, selle jah, mudelisse välja tulnud, et me võime mõelda siis, mis asi see mittepinaarsus tähendab inimeste jaoks. Ja mina näiteks ise arvasin, et see sõna meeldib võib-olla tõesti nendele inimestele, kes kuidagi tegelevad queer-teooriaga või midagi sellist, aga see meeldis vanuses 15-24. Võib-olla seal tegeletakse palju queer-teooriaga. Ja lõpuks ma tahaks öelda seda, et see kvääri sõna on selgelt muutumises. Et enne veel võib-olla 2 aastat tagasi me ei näinud selliseid avalike üritusi, kas või LGBT ühingu korraldatud konverentsi, mille nimi on kväär turvalisus või midagi sellist. Kväärikas ühiskond ja turvalisuse poole või midagi sellist. Ja nüüd need on tekkinud. Nii et see minu tehtud küsitlus, ta märgib mingit punkti ajas, aga see on jah muutumises. Sellesse sõnasse suhtumine on kindlasti muutumises. Ja noh, peaks kordama siis seda küsitlust, millalgi 5 aasta pärast. Aitäh!